Masha danki, bon tardi. Danki ku boso a duna oido na e yamada pa e konferensha di prensa aki. Mi a pone komo tópiko aktualidatnan. Mi kier a toka tres punto ku bosnan awe. E promé ta, mi kier a duna un ratu rápidamente e relato di e besluitenlijst, e lista di desishonnan ku nos a yega na dje den e Justitieel Vierlandenoverleg ku nos a tene, esta e asina yamá JVO. Mi kier a bin for di siman pasá, pero debí na otro kompromisonan mi no alkansá. Anto e di dos punto ku mi kier a toka un ratu ta e asuntu di imigrashon, ku mi ta kere ta bon mi duna un aklarashon riba esei. I e di tres punto mi kier a trese dilanti ta loke ta sosodiendo awor aki kaminda nos sa ku tin detenshon a tuma lugar di parlamentarionan, pero mi ta kere ta bon tòg mi duna un splikashon pa evitá ku loke a sali den korant na manera ku ta Ministerio Públiko ta huntu ku Minister di Hustisia ta orkestrá e kosnan aki etcetera. Mi kere duna un bon splikashon riba esei paso ta akusashonnan ku no tin niun base anto ku ta kore ketu bai den komunidat i ta bai biba su mes bida no. Na mi kuminsá ku e promé tópiko. Manera boso sa, nos di hustisia den tantu Sint Maarten komo Kòrsou i Aruba i Hulanda, nos ta kada seis luna ta tene un Justitievierlandenoverleg kaminda den e reunion ei, e konferensha ku nos tin ei, nos ta trata tópikonan ku ta di interes mutuo pa tur e paisnan i nos ta palabrá kon konhuntamente den Reino e kuater paisnan ei ta koperá pa di un manera muchu mas efikas i efisiente atendé ku e kadena hudisial den henter Reino i sigur loke ta trata kada un di e paisnan en partikular. E reunion aki a bai den hopi bon esfera i ta tin tin algun punto sigur ku mi ta kere mi tin di splika boso un ratu mas aleu. Lòs for di tur loke nos a disidí riba presupuesto di e diferente instanshanan den Reino, mi ta papia grandi Gemeenschappelijk Hof, OM, mi ta papia grandi Raad voor de Rechtshandhaving, etcetera. No, einan nos a papia riba e begrotingnan i nos a Nos ta tuma desishon riba e jaarplanningnan ku nan a traha, pero eseinan ta kosnan ku bo por bisa ku ya ambtelijk a atendé tur loke ta sifras etcetera i nos a yega basta lihe na konklushon riba eseinan. Loke sí mi ta kere ku ta bon mi para ketu na dje un ratu ta kaminda nos a papia netamente riba e manera kon nos ta ban reforsá e kadena hudisialnan, kon nos ban reforsá e asina yamá rechtshandhaving dentro di Reino i sigur dentro di e paisnan ku ta keda parti di Karibe aki. Nos a konkluí ku lo ta bon pa kada un di e paisnan ei manda pa Hulanda e puntonan ku nan ta kere nan mester di refuerso riba dje den e kadena hudisial, pasobra tur pais ta diferente. E problematika di kriminalidat por ehèmpel na Sint Maarten ta otro for di Kòrsou, ta otro for di Aruba. Anto e ora ei nos a palabrá ku kada un di e paisnan ei ta manda nan puntonan, anto nos ta keda ámtelik entre awor aki ku te ku desèmber. Papia riba e puntonan ei pa den december ora nos tene e siguiente Justitiële Vierlandenoverleg nos tuma decisionnan concreto ta con nos ta ban atende den cada un di e paisnan ei loke ta trata e reforsamento di e rechtshandhaving y tambe con nos ta bay pag'ele. Esei tambe nos mester bisa cu. Tur loke bo ta bai hasi awor aki na refuerso e ta kosta sèn i nos mester yega na un repartishon bon den Reino kiko ta bini na enkargo di kada un dje paisnan. En di loke nos a palabrá ta awor aki hasi inventarisashon, sòru pa tur kos bin riba mesa kaminda bo ta kere komo pais lo ta bon pa bo haña un refuerso, anto tambe traha mas o ménos e planifikashon ta kiko e ta bai kosta pa den desèmber nos bai tuma desishonnan konkreto. Un otro punto ku mi ta kere ku ta bon mi para ketu na dje un ratu ta e asuntu di e evaluashon di e leinan di Reino. Manera tur hende den sala kisá, Nos ta trahando na Kòrsou aki huntu ku Sint Maarten bou di e lei di Reino ku ta trata hustisia, polis, OM, etcetera. Anto e trayekto di evaluashon ta kanando basta tempu. Promé ku dia promé di òktober 2015 e eindverslag mester ta riba mesa. Nos a palabrá den e JVO ku nos ta ban reakshoná riba e eindverslag ei wak nos por bini ku un reakshon di tur e paisnan den Reino riba loke ta trata e leinan di Reino ei. Pero loke di parti Kòrsou a wòrdu trese dilanti ta ku nos ke si pa si ta asina aki ku nos tin remarkenan spesífiko òf un posishon ku ta diferenshá di otro paisnan, nos por trese dilanti den e reakshon ei, pone tambe den e reakshon di Reino ei kaminda tur hende sa kiko ta e posishon di Kòrsou. Pasobra un dje puntonan ku mi ta i nos no ami so, henter e gobièrnu aki ta para hopi duru p'e ta ku nos mester yega si na e klausula den e leinan di Reino aki kaminda ku bo por termin'el i mester splika tambe ta kon ta termin'é meskos ku tin den otro leinan di konsenso pará, pero nos mester ankra den e leinan aki despues di evaluashon kon i riba ki ta e prosedura ku nos por hiba ora nos ke sali for di e leinan di Reino aki. E di tres punto ku nos a papia riba dje den e JVO aki, ku mi ta kere ku ta bon tambe pa mi menshoná, ta e akuerdo ku nos a yega riba dje ku ta eksistí kaba, pero ku nos a bai un poko mas detayá aden riba dje, ta e parti di asuntu di trafikashon di hende. Manera boso sa, mundialmente e asuntu aki ta algu ku ta halando hopi atenshon, trafikashon di hende. Anto den Reino tambe e ta un di e punto di lansanan di gobernashon kaminda nos mester komo un estado di derechi para eksplotashon di hende i evitá ku tin trafikashon di hende i ku otro hende ta abusá di hendenan den nan pais. I nos a palabrá ku nos ta ban traha muchu mas estrecho ku otro sigur den Reino pa para e tipo di abusonan aki. Esei ta loke ta trata e Justitiële Vierlandenoverleg ku nos a tene na Sint Maarten i nos a palabrá tambe ku nos lo keda den kontakto ku otro kontinuamente pasobra un ta paso nos a sinta huntu kada seis luna ora e nos kaba e reunion ei e kontaktonan ta kibra nos mester tin liñanan kòrtiku ku otro anto nos mester ta pará tur ora habrí tambe Pa ora un di e partenan di Reino aki mester yudansa riba kalke tereno, rápidamente e yudansa ei bin tambe. Awor mi kier a toka un ratu e tópiko di imigrashon. Último dianan mi ta ripará ku tin masha hopi kosnan eróneo ta sali den publisidat loke ta trata e toelatingsorganisatie i den boka di pueblo yamá imigrashon. Kaminda naturalmente bo tin imigrashon ku ta kaminda bo ta buska e permit pa bo haña e permit, anto bo tin e parti di grensbewaking ku ta airport. Mi kier a papia netamente riba e asuntu di dunamentu di permit awor aki, kaminda ku ta sali publikashonnan kompletamente for di kontesto i eronio i asta no bèrdat riba e funshonamentu di imigrashon i kaminda ku permitnan ta wòrdu saká willekeurig, kaminda kosnan no ta kanando bon, etsetera. Tur eseinan no ta bèrdat. Nèt awor di ki imigrashon ta funshonando mas mihó ku nunka. Kaminda ántes tabata warda hopi riba pèrmit, kasi kuater luna, tin bia un aña pa bo pèrmit yega. E reorganisashon ku a tuma lugá den imigrashon i tambe e outomatisashon ku nos a sòru pa rápidamente imigrashon por disponé di dje i sòru pa nan por atendé e kosnan muchu mas lié via computer a pone cu permit nan sali muchu mas lié y dentro e casonan di mas dificil den tres siman awor aki bo tin permit, e casonan comun y corriente bo por sa cu den un siman pa dos siman uiterlijk bo tine, anto tur loke ta trata prolongacionnan ta den un dia mes bo pone. Si nada no a cambia na bo circunstancianan, bo bay pidi un prolongacion, bo ta bin mainta su tardi bo bin busque, pasobra ta procese masha rapido mes, bo ta djis ta check ta check cu e circunstancianan berdad no a cambia, tur cos a keda mescos, bo pone bo permit. Di sigur no tin asina cu. Kosnan ta kanando malu te ku tin willekeur. E loke a sali dilanti esei a bini den medio ku no e kaba loke ta trata e pèrmitnan van rechtswege. Esei nan a trese kaba dilanti ku nos ta remediando e situashon loke ta paga esun di pagamento di leyes. No, pasobra bèrdat ta inhustu ku hende ku e tin su toelating van rechtswege manera nan ta yam'é, anto mester bai paga apart pa esei. Tin henter un va i via entre Kranshi ku imigrashon ku nos a remediá. Awor ku ta asuntu di e leyesnan ei, nos mester sòru pa den e reparatiewetgeving nos ta kit'el i esei ta andando kaba. Un otro kos ku a sali tambe tokante imigrashon ta ku awor aki nos ta atendiendo e proseso pa nombra un direktor nobo na imigrashon. I eroneamente a sali un kantidat di pregunta den mi direkshon ku mi a kontestá awe ku e karta ta bayendo parlamento si no bai feminta kaba, kaminda ku simplemente esei no ta bèrdat. Ta tin atvertensha poné den korant, diferente hende a solisitá, ta tin henter prosedura ku a kana, a yega na dos kandidato ku ta ku ta e dos kandidatonan ku lo bin na remarke, a laga nan hasi un assessment di un biro independiente manera. Ta preskribí den e prosedura pa solisitashon, anto na final di kuenta a sali un kandidato ku lo wòrdu presentá na Raad van Ministers pa wòrdu nombrá. Kuenda henter asuntu ku no ta tin solisitá si prosedura etcetera, mi no sa ta di unda esei a sali, en todo kaso esei no ta kuadra ku realidat i no ta kuadra ku e manera ku e proseso a kana. E de laatste punto ku mi kier a toka ku bosonan promé ku mi laga Bosnan bin ke preguntanan riba loke bo a trese dilanti. Naturalmente bo hasi otro pregunta tambe riba di otro índole. Ta asina aki ku den diferente medio di komunikashon a sali manera ku ta un yagmentu polítiko tin awor aki riba sierto parlamentarionan, riba sierto partido, etcetera. Anto kaminda a mustra dede tambe den direkshon di minister di Hustisia pasobra ta e ta tras di tur e kosnan aki. Mi kier a desmentí esei kategórikamente i mi ta kere ku tur hende, entre otro sigur periodistanan sintá den sala aki, pero e pueblo grandi eifó tambe lo ta na altura ku Minister di Hustisia no tin nada, pero nada di haber ku persekushon kriminal. Esei ta Ministerio Públiko ku ta di un manera kompletamente independiente, lòs for di minister, ta hasi su investigashonnan. Ta nan tin outoridat pa lei pa hasi esei, kaminda ku minister di hustisia no por drenta den e proseso ei, no por bisa nan ki nan ta hasi òf lag'e hasi, ta nan ta disidí. Nan por disidí pa seponer un kaso, nan por disidí pa persiguí un hende, un persona òf un persona, un personalidat hurídiko, un NV, etcetera. Esei ta kompletamente un kos ku ta lòs for di minister di hustisia su alkanse. Úniko kos, i mi ta por bisa atrobe, úniko kos ku Minister di Hustisia ta hasi ta e por bisa Ministerio Públiko, Tende aki, mi ta duna bo instrukshon pa bo atendé mas severamente ku kasonan penal ku ta regardá atrako. Mi ta kere bo debe pone mas atenshon na ladronisia di koper. Mi ke pa den e añ aki bo paga hopi atenshon, entre otro, na fraude ku ta tuma lugá den empresanan i den gobièrnu. Esei ta instrukshonnan general ku bo por manda den direkshon di Ministerio Públiko, pero una bes nan disidí ku nan ta persiguí, abo komo minister no tin nada pero nada mas di hasi den e asuntu ei. Bo no tin niun sei i bo no por influenshá e proseso ei tampoko. Esei mi kier bisa bon kla. So kada bia ta bin dilanti atrobe manera ku ta persekushon polítiko tin. No. Si bo hasi algu robes, e tarea di Ministerio Públiko ta pa investigá e kaso, anto si resultá ku tin sufisiente indikashon pa tene bo i entrevistá bo, nan ta hasié i si bo tin di bai dilanti di wes, nan ta stipulá tambe henter e trayekto ku bo ta bai dilanti wes i durante henter e proseso ei bo tin un wes independiente ku ta husga kada be ku bo tin di keda será ainda si òf nò. Por ta ku despues di seis ora nan entrevistá bo, interogá bo, babai. Por ta ku bo tin di keda ocho dia mas despues babai. Por ta ku nan mester prolong'é ku 30 dia despues babai, pero esei ta den man di Ministerio Públiko i e wes komisario ku ta husga independientemente ku e prosedura ta kanando korekto si òf nò. Mi kier a lag'é te einan, anto mi ta abri awor aki pa kontestá kalke pregunta ku por bini for di sala. Masha danki pa bosnan atenshon. Luis Cooper. Señor Minister, na sigur dos okashon den konferensha di prensa semanal bo a splika di e kamaranan di Inspur bo a kontestá diferente pregunta. Kasi tur pregunta ku nos hasi bo a kontestá. Kon por ta ku bo mester di un siman pa bo kontestá poko pregunta di parlamentarionan? Pasobra segun mi den konferensha di prensa ya bo a hasi esei kaba. Òf tin kos ku bo no a kontestá nos? No, mi ta kere ku ta bon pa mi bisa kinan. Mi ta kere ku ta bon pa mi bèrdat duna aklarashon riba esei. Ta asina aki ku a bini masha masha hopi pregunta mes diranti. Hopi pregunta di tur e parlamentarionan ei. Anto no lubidá ku no ta ami so tin di kontestá, minister di Finansas tambe ta sintá banda mi den e sala ei. Anto hopi pregunta bin tambe riba e asuntu di kontabilidat. Esei ta nifiká ku lo ta bon pa nos kòmbersá ku otro pa dediká atenshon na kiko e ta kontestá, kiko ami ta kontestá i pa nos mira ta kon i den ki sekuensia nos ta kontestá e diferente preguntanan. Ta asina aki ku a bini hopi pregunta tékniko tambe, preguntanan tékniko ku mi no por lanta kontestá pasobra mi no ta tékniko. Pero mi a ripará sí ku falta hopi informashon. Loke ta trata henter e trayekto di kamera aki. Anto, de paso mi kier a aklará direktamente tambe algun kos ku a sali eróneo den korantnan ku manera mi ta bai pone e tim di eksperto kontestá. No ta asina. Loke mi a bisa ta ku mi a ripará ku tin hopi pregunta tékniko ku a wòrdu pidí, mi ta kere ku ta bon pa e tim di eksperto ei duna un presentashon. Ta kiko ta henter e idea dje kameranan aki? Pasobra un ta bai pa kamera, ta bai pa henter e konsepto di smart city ku bo ta kumpra. Ta un un infrastruktura bo ta trahando akinan di smart city. Anto naturalmente bo por bai zwaai ku un kantidat di kos ku bo saka fei computer ku kamera di nobenta dòler, kamera di sinkushen dòler, kamera di diesmil dòler. E bisa frame entre un kamera barata. di shen dòler te ku esun karu di 100.000 dòler, no, ta masha amplio mes. Ta meskos, bo tin un outo di 25.000 florin, pero bo tin un outo di 1 miyon florin tambe. Depende ta ki bo ke, ki bo obheto ta, ki direkshon bo ke bai, ki bo meta ta, anto kiko bo ke alkansá ku loke bo ta bezig kuné. Ke men di henter e diskushon naturalmente ta pa manipulá mente di hende. Pero lo ta bon pa laga e ekspertonan, pasobra un ta minister di hustisia a pensa e kos aki, pasobra minister di hustisia no ta eksperto riba tereno di kamera, tin henter un tim a traha riba e asuntu aki i m'a bisa e ora e presidente di parlamento duna mi un espasio rato laga e tim ei hasi un presentashon pa parlamento laga nan hink'é den otro. Anto nan kuminsá tur e parti tékniko i splika eksaktamente kiko ta e konsepto di Smart City ku nos ta bezig kuné. Anto despues ami komo minister ta kontestá tur e preguntanan. Ta p'esei a pidi un siman. Normalmente manera bosnan tur sa hopi bia ora mi ta den parlamento mi ta mi sa ni schors. Lanta mi ta lanta kontestá preguntanan dirèkt i dimas mi por schors si tin kos kisas mi debe buska ta un ora òf dos ora no mas. Pero den e kaso aki mi ta kere. Manera bo a bini ku e argumentonan aki dilanti no ta hustifiká pa nos tuma un siman. Señor Minister, kua kua lo ta e puntonan ku Kòrsou mester di refuerso riba dje pa loke ta riba tereno hudisial? Esei nos ta trahando riba e inventarisashon ei, pero fecha awor aki mi por bisa ku nos mester sigur di refuerso Loke ta trata huesnan spesialisá den strafrecht ku ta ku ta bai sinta komo hues komisario, paso awor aki hopi bia ta usa huesnan sivil pa atendé den kasonan penal, kaminda ku si bo mira e índole i e embergadura di krímennan ku ta tumando na lugá, bo mester ègt bèrt si un e huesnan muchu mas spesialisá riba e tereno ei pa por atendé komo hues komisario. Banda di esei nos mester di mas. Un ofisier van justitie, fiskalnan, fiskalnan spesialisá riba sierto ramo pa atendé ku sierto krímennan pisá ku ta tumando lugá na Kòrsou aki, sigur e tipo di krímennan, mi ta papia di cybercrime, pero crimenan tambe ku tin di aber ku fraude, ku aspektonan finansiero. Esei tambe nos mester di e fiskalnan ku ta netamente versá riba e tereno ei. Den kuerpo polisial ta bon pa nos haña. Hendenan Loke nos yama e fraude rechercheursnan i financiële rechercheurs. Manera boso sa, nos tin un team ku yama Duradero ku ta atendé e tipo di krimennan ei. Nos ta bai start pronto dia promé di ougùstùs ku e afpak team i tur eseinan tòg ta rekerí bisa un sistema di investigashon un poko mas spesialisá ku loke nos ta fuerte na dje na Kòrsou awor aki. Kandi loke ta trata Kòrsou ta riba e aspektonan ei sigur nos mester di refuerso. Señor Vader Bontadi, ta bin bek tòg riba asuntu di e kameranan. Dia ku e asuntu di kamera a bin pa tratamentu, mi ta imaginaba ku bo bai ministerraad. Kiko tabata reakshon di ministerraad? Nan tabata di akuerdo ku e prosedura ku lo a sigui? Ta tin sosten pa e idea di Cámara? Mi a trece tur eseinan den dilanti na diferente ocasion, pero mi ta kere, no, pa respet pa Parlamento, pasobra e preguntanan a bini tambe den Parlamento, pa respet pa Parlamento mi ta contesta tur e tipo di preguntanan loke ta trata Cámara den Parlamento. Kiba di despues sabi ku awor ku no ta bai en riba esei, pero tur e contestanan riba e preguntanan ei, i ta hopi pregunta wòrdu hasi, tur lo wòrdu kontestá den Parlamento. Sí, sí minister. Minister a splika, minister no tin nada di, no tin niun poder den Ministerio Públiko relashoná ku persekushon etcetera etcetera. Den e korant tabata e historia ku Na un banda nan ta laga un dama bai ku supuestamente a horta hopi sèn i nan ta persiguí un parlamentario si. Minister tin algu di bisa tokante un kaso ku nan ta laga un hende bai sin prueba? Dus minister di hustisia por bisa algu di e kaso si of no? Mi ta puntra pasobra tin hopi diskushon riba e topiko. No, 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 mi no por bisa nada. Hasta ta asina di. No, mi no por bisa nada riba esei. No pasobra ta netamente e outoridat di Ministerio Públiko ta nan ta disidí kon nan ta atendé ku aktonan penal i kon ta persiguíle. No, nos mester realisá ku Ministerio Públiko tin masha hopi informashon mes tokante un kaso i ta yega un momento ku asta nan por disidí, no, mirando e kaso aki mi ta gewoon pone un banda, mi ta seponer'e. Esei ta nan outoridat i ami no por bisa nan no hasié. Solamente esun ku ta haña ku no mester a seponer e kaso ei, e por bai hòf. E por bai gerechtshof i esnan tende ku mi ta haña ku Ministerio Públiko mester persiguí, anto un wes imparsial ta husga ku Ministerio Públiko ta tin rason pa pone un banda, si òf nò, òf ku hòf ta bisa Ministerio Públiko nò, ami si ta haña ku bo tin di persiguí i sigui ku e persekushon den e kaso aki. Pero si ta Por ta posibel ku Ministerio Públiko a hasi un fayo pa pèrdè un kos. Ken ta bisa algu? Ta p'esei nos tin Prokurador General, pasobra tin hoofdofficiernan ku ta direktamente envolví den e asuntu di investigashon, persekushon, etcetera. Pero si tin un fayo, ta p'esei bo tin Prokurador General ku ta tira un bista riba e totalidat ei. Anto e fayo ei, no, si un hende ta haña ku el a wòrdu perhudiká, e por bai hòf. Un hues imparsial ta husga e ora ei, anto si tin daño i perhuisio mará na dje, bèrdat e persona e por eksigí tambe su daño i perhuisio, anto e ta ñe. Naturalmente ta keda si ku esun ku polítikamente ta responsabel ta keda e minister di hustisia. Ke men di, komo minister di hustisia polítikamente responsabel mi tin bai duna kuenta i rason den parlamento, anto lo mi tuma tambe bisa e medidanan nesesario Kontra e tipo di akshonnan ku kisas no ta wòrdu tolerá den nos komunidat, ku kisas no ta bon, fayonan grandi, kaminda ku bo ta bai atendé e kos riba un nivel mas altu ku esun ei, e por ta un wes, e por ta un fiskal, e por ta ken ke ta, e no por sigui den funshon ei. Pero awor no tin fayonan grandi ku a tuma lugar. Esei no ku mi a konstatá esei. Señor Cuales. Señor Minister, Tin bia riba kaya nan ta bisa nan ku gobièrnu, gobernantenan gusta forma bululú pa bululú bai biba su bida. Bo no ta kere ku lo bo por a evitá tur e bululú ku tin riba asuntu di kamera wak si bo bai normalmente un destaho públiko pa tur hende por partisipá den un proyekto di ku a kuminsá di por nada bai dos mion yega seis mion. Danki. Mi ta kere ta bon mi bobi duna un splikashon paso. Tin biaha nan ta bisa, bo tin di splika un kos 77 be promé ku e drenta masa su kabes. Pasobra henter asuntu di pòrnada bira tantu no. Ma a splika na diferente okashon, mi ta splik'é en breve atrobe. E asuntu di pòrnada ei tabata den un konsepto kompletamente otro kaminda gobièrnu mes a disidí ku no ta tuma nada por nada. Esei mi a duna un bon splikashon riba dje ta dikon tambe. Mi a duna un splikashon tambe riba e aspekto di e tres miyon dòler. Ku no ta seis miyon dòler manera ta wòrdu papia tampoko, tres miyon dòler ku ta 5.4 miyon, anto ku UTS i Aqualectra a hasiel e kalibra 6.2 pasobra bo tin di paga e internet verbinding, bo tin di paga koriente. Pero lo mi bisa laga tur hende skucha e reunion hopi bon pasobra mi ta bai detayadamente den tur e aspektonan aki den e reunion di parlamento ei, anto mi ta kere lo ta bon tambe pa Tur hende skucha e splikashon di e ekspertonan riba loke nos ta bezig kuné, pasobra un bia mas un ta kamera pa loke ta kumpra, tin ter un infrastruktura, un konsepto di smart city ta kumpra. Ke mende esun ku ke kompará kamera ku nos tin komun i koriente ke nan kameranan lokal ku mende tin hopi hende eksperimentá kaba riba kaya, mi sa di tur eseinan. Pero eseinan no por para banda di e konsepto ku nos ta bezig kuné aki, pasobra esei nos no tin den lokal aki. Pero lo mi duna un splikashon amplio riba esei den parlamento. Danki. Dos pregunta por hasi den prome tanda tòg, mi a komprendé, no? Oké, danki. Señor Navarro, mirando tur e desaroyo aki, pa nos keda riba kámara un ratu ke tu bai, Mirando tur e desaroyo aki, ki eksperensia señor Navarro a saka for di e totalidat aki, e tantu preguntanan ku reakshon etsetera, i si señor Navarro tin ku hasi kos aki mesun kos un otro bia, lo hasi e mesun kos o lo bisa tòg lo mester un otro forma? Si e sirkumstansianan bou di kua mi a tuma e desishon aki ta mesun kos, lo mi hasi mesun kos. Pero si tin otro sirkunstansia, lo por ta di otro. Pasobra dikon? Mihó mi no bai muchu den detaye pasobra mi ta kaba muchu delantá awor aki, pero nos mester realisá e situashon ku Kòrsou ta pasando den, anto nan a bini ku henter un asuntu di un timeline, no? Esei ta mi splika ampliamente den parlamento pa tur hende komprondé eksaktamente kiko ta pasando i kon a yega na e desishon ei. Si bo bisa mi ku kisas lo tabata bon pa tin mas informashon delantá, mi ta bisa Esei si kisas lo tabata bon, pero tene kuenta ku niun kaminda na mundu, ni na New York, ni na Medellin, ni na Rotterdam, pasobra kaminda mi sa di tur e sistemanan aki no, bo no ta bai delantá bai duna un kantidat di informashon, bo no ta hasié. Na New York no ta pone ta pone kamera, no tin niun diskushon riba unda ta pone, no tin niun pregunta si, pero ta unda minister ta bai pone e kameranan ei? Klaru ku no. Na Kòrsou ta e úniko pais ku mi ta eksperensiá awor aki ku asuntu di kamera ta bini den publisidat, kaminda hasta pregunta di parlamentario ta kuantu kamera ta unda ta pone nan, mi ke mira e plata kon dje sitionan etsetera etsetera. Ta kens nos ta den pais aki òf ta kon? Laga nos ban serio si señores no. Ei ta pasé mi ke bisa no, laga mi duna un splikashon amper den parlamento pa tur hende su kabes ba, pasobra nos ta kompletamente robes bezig den e pais aki si. Mi di dos pregunta. Ta tin vershonnan ta sirkulá algun siman pasá ku señor Navarro ker entregá retiro. Kiko por bisa riba e parti aki? Esei ta bèrdat. Esei ta bèrdat. Mi no ta gaña. Dikon? Pasobra e kos ta masha simpel. Mi a haña un oproep pa mi bai un reunion públiko kaminda mi a lesa bou nòmbernan di miembronan di MFK i miembronan di Pueblo Soberano. Ta e oproep in maya. Si despues a bin resultá ku ta grefi hasi fout etcetera, esei ta bin despues. N'e momentu ku mi a haña un oproep kaminda mi ta mira nòmbernan di oposishon di MFK ku a manda pidi reunion huntu ku nòmbernan di Pueblo Soberano ku ta un parti di koalishon ta yama Minister di Hustisia pa bin reunion ei, ta un kos a keda mi. Un kos a keda mi, mi tuma mi retiru, pasobra pa baka bira bis'é mi bai plenchi. E pei ku mi tin den mi frente aki ta pei di paisano. No pober. Pober, pober mi ta tampoko, e ta di paisano. Pasobra si ta bèrdat, i mi ta bisa bon kla awor aki, si ta bèrdat ku ta asina e kos ta bai, direktamente lo mi entregá mi retiru. Pasobra no tin sentido. Pa bo ta un minister ku bo no bo sa adelantá bo no por konta riba un mayoria den parlamento, bo no tin nada bai hasi parlamento ei. Tòg un pregunta ku ta tora riba e parti. Tòg no ta derecho di kada parlamentario pa tòg sea den oposishon o koalishon nan pidi reunion sea konhuntamente òf separá? Klaru, pero abo komo minister e ora ei sa ku bo por konta ku un sosten di mayoria si òf nò. Kan bo saka bo konklushon tòg. Mi ta akinan pasobra mi gusta e skul pasobra mi gana sinta den stul. Mi ta akinan pasobra un mayoria a bisa mi ku mi ta einan. Si mi haña ku mayoria, mi mira so ku mayoria no ke pa mi ta einan, mi ta warda ni pa nan bini ku mi señor deskonfiansa. Mi ta kens tampoko. Mi ta bai, mi ta tuma mi retiro, mi ta bai kas. So esei ta demokrasia. Demokrasia ta, demokrasia ta ku bo ta hiba un gobernashon ku un sosten di mayoria. Tur parlament. Tario ta liber pa pidi reunion. Anto mi deber i obligacion ta pa bai. Mi tin miedu di bai tampoco, pasobra cos ta mucho mas pio cu e di camera aki. M'a duna cara, m'a presenta, m'a duna splicacion den parlamento. Caminda di cos cuenta cu Navarro tin temor di bai parlamento, esey ta cu kens, pasobra Navarro no tin temor di nada, no tin miedu di nuende tampoco. E punto ta asi cu den politica ta mayoria ta conta. Candy, si. E hendenan di oposishon pidi reunion, ta nan derechi. Si hendenan di koalishon pidi reunion, ta nan derechi. Mi ta bai, ta mi deber pa bai. Pero n'e momentu ku bo ripará ku ta un mayoria a pidi un reunion riba un tópiko di e embargadura aki, bo sa kaba ta kuantu or tin, anto un bia mas pa baka bira bis'é mi a bai plenchi. Señor Minister, A papia ku riba e kambionan ku mester bin of reparatiewetgeving riba asuntu di van rechtswege toelating en legesnan. Mi ta kòrda ku mas ku un aña pasá ta tin un grupo di stranhero ku nan a buska firma pa hasi algu ku e tarifanan di e permit di estadia. Kon kon ta para ku esaki? Sí, mi ta esei mes a duna E inicio pa cuminsa cu e reparacionnan riba e ley ey, a busca un par di experto huridico pa delaster un di e puntonan cu e estranheronan a remarca, bay analisa nan anto mira cu ta puntonan berdad cu mester cambia den ley si of no. Tin di nan bo mes ta haña cu no, esaki si ta un poco inhusto, kende bo ta bini cu reparacion eynan, otronan bo ta bisa no, pero esaki ta ta un pakico mi tin di cambia. Ta un estudio profundo a tuma lugar di e ley ey. A bay mira tambe den pasado ta con a yega na e cen ey cu ta cobra, pasobra manera bosan sa ta tin prome cu bira minister ta tin henter un grupo di trabou di accountantsnan tambe envolvi cu ta haci e calculacionnan kico ta costa pa yega na un permit. Pasobra e idea tabata, e zogenaamde profijtbeginsel, e idea tabata cu e trabounan ku gobièrnu ta hasi ku ta kosta sierto kantidat di sèn, esei mester wòrdu pagá dor di esnan ku ta haña e pèrmitnan ei. Anto ta esei a bobe hasi un kalkulashon profundo di dje, anto mira tambe unda e sapato ta primi. El a tuma su tempu, pero ya awor ke kaba tin un konsepto riba mesa ku nos ta bai pronto Raad van Ministers kuné pa despues mi manda e Raad van Advies pa e bai Parlamento pa nos por en todo kaso E kaminda e sapato ta primi, nos kita eseinan. Pero ta bin kambionan drástiko rei den esaki? Pasobra e reklamo tabata e tarifa haltu, un par di shen florin pa un pèrmit. E tarifa no ta haltu kompará ku sigur nos region, kompará ku otro paisnan. Tin kaminda sí ku e kambio ta drástiko, entre otro e van Rijswijk toelating, ku bo ta bisa no, pero esaki sí un hende no di paga pa un kos ku tin derecho di bia kaba. Kende eseinan bèrdat nos mester remediá. Tambe tin otro kaminda ku bo ta ripará ku pa henter e famia ei si bo mester bini tòg un provishon si un hende pidi un pèrmit anto e famia ta dependé di esun pèrmit ei pakiko kobra tur esunnan apart tambe pa e pèrmit ei. Kende einan tambe mester bini un ahuste pasobra bo ta haña un tata ku tin tres yu si tin di paga seis i piko florin ta tres be seis i piko florin ta un bedrag hopi haltu pa un hende ku tin un entrada di dos tres mil euro pa luna. Keda tur e kos aspektonan ei nos a hinka den e lei nobo aki, anto mi ta spera ku pronto nos finalis'é kompletamente, pasobra ultimo ke mi a kaba di tende ku tin kos mas ku nos mester paga atenshon na dje, ku mi ta bai atendé, anto yori nos por kuminsá kana e kaminda prosedural pa introdusí e lei ei. Felis tardi, minister. Minister a papia di trafikashon di hende. Kiko ta trafikashon di hende i trafikashon di hende ta tumando lugá aki na Kòrsou tambe? Sigur. Ta asina aki ku trafikashon di hende ta nifiká ora bo ta reklutá hende no kontra nan boluntat tin bia bin bo pais bin traha. Mi ta papia kinan den direkshon di e prostitutanan ku tin bia ta wòrdu obligá pa bini kinan komo animeermeisjes òf traha komo prostituta. Pero tambe trafikashon di hende por ta ora bo ta buska hende djafó pa bin traha Pa bo konta un sueldo kimendi minimal, anto bo ta hink'é den kas, abusá di dje. Nos leinan no ta permití esei. Esei tambe ta kai bo di trafikashon di hende. E ta tuma lugá, nos sa di kasonan ku a sosodé na Kòrsou aki, kaminda ku Ministerio Públiko mester a kai den. Kimendi no ta asina ku na Kòrsou no tin trafikashon di hende. I el a bira un tópiko mundialmente. Pasobra tin paisnan ku e kos ei ta ègt eksorbitantemente haltu kaminda realmente bo ta haña ku ta sorte esklavitut moderno tin. I den e tempu moderno aki nos no ta aseptá esei i Kòrsou sigur komo estado di derecho no ta aseptá e tipo di práktikanan ei. I ta p'esei dor di ku for di den United Nations a kuminsá aktua den Reino el a bira un punto di gobernashon nos a Palabrá ku tur e paisnan den Reino ta bai paga hopi atenshon na trafikashon di hende. Minister, e investigashon di asesinato di Helmi Wiels, kuantu sèn el a kosta te ku awor aki i kiko ta e budget pa e investigashon aki? Nan mi bisa ku mi no sa kuantu el a kosta te awor aki pasobra no hasi un kalkulashon djesei. Pero no tin budget pa esei tampoko. Si ta shen miyon e tin di kosta, ta shen miyon e tin di kosta. So den Reino a palabrá kaba ku ta usa tur i tur medio i tur sèn pa solushoná e kaso aki. Kimen di nos no pone budget e maki kosta maksimal shen miyon anto despues nos a stòp pasobra nos a sali afó. No, e ta kosta loke e ta kosta anto nos ta solushoná e asuntu aki tambe. Nos ta bai pa nos último preguntanan di promé ronda. Sí. Bon tardi minister. Dos pregunta ku no ta ligá ku otro. E promé ta ma vòg e e reunion públiko den Staten basta djaserka. Mi no sa te kon leu minister por kontestá esei. Mi no a tende pregunta i te kaminda ku ma vòg ta ki dia e training di nos agentenan lokal pa monitoriá e kámaranan aki ta ta kuminsá. Mi no sa ku minister por ta haña e pregunta i kaba ku ta splika despues, pero si minister por kontestá awor lo ta hopi bon. En todo kaso mi bisa ku e training no kuminsá ainda. Mi tin bisa ku e training no kuminsá ainda. Ya ku rekrutá hendenan si ku tin di bai vòlg e training, pero e training ei ta un kos ku ta tuma hopi tempu tampoko. Ta un training kaminda hendenan ta haña ègt sierto. Bisa traina riba aspektonan di komportashon ku fei den e kamera ei bo ta mira e kana dje hende, e manera ku e ta drenta e kaya, ku ta un sospechoso ku bo tin di zoom in riba dje, ku bo tin mèldu polis fei dje trempan tene ki den tal i tal kaya, wak e manera ei. Pero nos awor aki ta den e fase pa a rekrutá hendenan, e trainingnan lo kuminsá pronto. Awor aki dor di ku e tardansa ku tuma lugá den henter e. Loke a bin dilanti tokante e kamera aki, no, nos a kai un poko atras loke ta trata e kuminsamentu di pone e kameranan, pero m'a tende no mas ku ayera ku ya tur kos ta na kaminda i nos a spera ku den e promé siman di yüli aki e kos ta yega kuminsá. Anto e pregunta ku tur kaminda bo ta tende ta ku si, pero si si e chinesnan ei bini nan pone kosnan ei bai ta kon nos ta hasi? No, nos a envolví hendenan lokal. Den henter e asuntu di kamera aki. I un bia mas, no ta bai sèk pa e kamera ei. Ta bai pa e kamera, ta bai pa e software ku ta drai e kamera ei. Anto esei bo mester tin bo hendenan kalifiká lokalmente tambe pa si algu sosodé por atendé ku e software ei. Minister, eigenlijk un bien pregunta pop-up, pero tocante di esaki mes mi ke sluit aan na dje. E data center manera mi a comprende esun ta costa mas, no ta e e camaranan ta seis punto tanto miyon, e data center ta costa mas, cu ta logico tambe pasobra data center tur caminda na mundo ta super caro. E mantencion di esaki tambe ta bay pa door di hendenan local of ta hende djafo lo mantene? Nos ta usa hendenan local den tur aspecto. Di e kameranan ei kaminda nos tin ekspertisio lokal. Si bo tin di buska kosnan kompliká afó, ken di hendenan ègt pasobra bo tin un problema hopi kompliká, bo por busk'é djafó. Ta asina aki ku na e kontrakto ku nos a sera tin mará tambe asuntu di mantenshon. Anto e mantenshon ei no ta sosodé netamente dor di Enspoor. Kisas un eksperto di Enspoor ta guia nos hendenan lokal aki den e mantenshon di henter e sistema. Nos ta pasa, Minister, pa e di dos rondanan di pregunta. Nos ta kuminsá ku señor Cooper. El a kontest'é bo? Oké. Ke mas ke hasi pregunta, señor Pieter? Sí. Señor Minister, mi no sa te kon leu Minister por kontestá esaki, pero den Konseho di Minister a a diskutí òf papia riba e situashon na Venezuela. Dikon? Pasobra resientemente Venezuela i Colo òf Venezuela i Colombia aktualmente ta den henter un diskushon over di awanan teritorial. Venezuela di un manera unilateral a disidí ku kua parti di e awanan teritorial ta di dje i tin hopi tenshon. E ta algu ku pa basta tempu tambe na Kòrsou tin sierto vrees pa loke ta awanan teritorial dor ku nos ta hopi serka Venezuela. E situashon ei. A wòrdu a lo ménos papiá den Konseho di Minister i tin atenshon p'e? Sigur sigur, si di ki naturalmente mi no bai kontestá detayadamente pasobra esei ta. Sigur sigur, ta asina ki ku mi no por kontestá esei detayadamente pasobra e ta regardá kartera di Minister di Asuntunan General ku por bai muchu mas den detayes, pero e ta un Fuente di preocupacion pa e gobierno aki y sigur henter e loke ta sucediendo na Venezuela worde ki ta un punto di atencion pa henter gobernacion y sigur pa Minister di Husticia cu Minister di Asuntonan General. Ta pesey tambe tin un task force cu ta trahando riba e asunto aki cu si cos sali completamente fo'i mano Venezuela nos ta prepara pa atende ki asunto ey. Mi por bisa den cuadro aki cu ya mi a manda instruccion pa Kustwacht. No pa atendé mucho mas severamente ku nan nan buelonan rònt di nos kostanan i nan barkonan tambe pa vigilá na tempu ora rubes. Tambe ku nos havenmeester esei tambe un instrukshon di mi pa e atendé loke ta drenta i sali den nos haf i sigur loke ta ta e barkonan di fruta ei no ku mara nan na orarionan estrikto ki ora nan por drenta i ki ora nan por sali. Señor Minister, tiramento di atraco di parti di latinonan na Kòrsou e ta un algo ku a oumentá òf ta kasualidat lokual ku a pasa ku mi ke sa ku ta dos o tres dia tras i otro ta tin un grupo ku hasi e akto kastigabelnan aki. Mi pregunta ta Si e tiramento di atraco di parti latinonan a aumenta si of no? E contesta riba e pregunta ei mester ta afirmativo. Si, el a aumenta. El a aumenta. Nos tur sa cu nos a coge dos pandia caba, uno di ocho, uno di shete, cu ta djesinku hende, pero nos ta na altura tambe den seno di cuerpo policial cu tin mas di pandia chikitonan aki di extranheronan, anto sigur di parti di Venezuela, pero tin colombiano tambe cu ta operando riba nos isla. Pero no ta yu Corsou so ta esnan. ku ta tira atrako. Pero nos a ripará sí ku e latinonan aki ta haña ayudo sí di yu Kòrsou ku ta den e pandilla ei pa guia nan, pa pa duna nan bisa e e kaminda ku nan mester bai etsetera. Tin nan na bista awor aki e manera ku polis ta trahando mi tin di bisa ta ta muchu mas efikas ke tabata traha. CID ta trahando un trabou tremendo. Nos atraco team ta riba dje, arrestatie team tambe, pero bo bo ta ripara cu e manera di traha aki ta cu e ena ki cera. E punto ta cu bo ta cu e awe dje cera, mañana tin djes otro. Kende bo tin di keda ketu bay on the ball y bo mester sòru tambe pa henter bo bo manera di traha komo polis ta fihá riba tur e kosnan nobo ku ta biniendo den nos direkshon aki. I ta p'esei ta hopi importante pa nos usa teknologia moderno den e asuntu aki kaminda bo tin di mester di ménos polis e ora ei riba kaya pa otro tipo di infrakshonnan pasobra e kamera ta hasi trabou pa bo. Ante polisnan mes ta bai riba e tipo di di delitonan aki ku ta wòrdu kometé riba nos pais. Señor Spada. Danki. A surgi un sierto delay pa locual ta e contrast cu a firma cu e compania Enspoor. Esaki di parti dje compania nan a menasa of nan a cuminsa la atencion haci influencia e delay cu a surgi aki pa e cuestion di e camaranan aki? Naturalmente esey tabata un sorpresa ora cu a mester wordo delay, pero den bon contacto cu nos tin cu e Consul General di China, Nos a duna un splikashon ta kiko ta pasando i ta tin komprenshon tambe pa loke ta susediendo. I bèrdat ta tin un delay pasobra ora bo no firma un kontakto no bende tantu tempu mester bin pago no. Esei tambe a sufri un delay pero no ta nada tur kos awor aki a bai den un kombersashon ameno ku e hendenan di Enspoor. Nan ta komprondé e situashon. Klaro ku ta lamentá, e Kònsel General di China tambe ta lamentá e manera ku tur kos a bai. E asuntu ku di ku tin but mará na e kos aki tampoko no ta bèrdat. Simplemente tin un bon komprenshon entre partidonan pa nos sigui ku e proyekto di Smart City aki. Pa loke ta e polisnan ku ta riba non-aktief, kon ta para ku e kaso? I ta sinku ta seis mi ta kere nan ta tata, kon ta para ku e kaso di nan? Esei ta karando bon. Naturalmente mi no bai den detaye den loke ta trata bisa miembronan di kuerpo polisial pasobra ta trahador di gobièrnu nan ta. Tur e prosedura ta kanando normal. Nan e tur chèns i tempu pa manda e defensa den. Tur e defensanan ta den. Esei nan ta wòrdu analisá dor di abogadonan di gobièrnu. Anto mi ta spera pa mi haña e feedback. Si no ta fin dje siman aki esta ku ta mañan ku Dios ke, uiterlijk djaluna wo. Mi tin haña feedback pa e ora ei tur hende haña e karta bek pa bisa nan ku nan ta haña un medida disiplinario si òf nò. Dependé di tur e análisis ku wòrdu hasí di e ekspertonan den gobièrnu hurídiko ku tin di konsehá mi. Señora Van der Meulen. Sí, sorry minister. Minister, un un preokupashon eigenlijk un tiki personal, mi pregunta riba esei. Mi nos ta ripará ku diferente hóben ku. Tin ku keda será den GOG, wes nan mes ta hasié ku hopi duda, bo ta tende si ku duele na mi kurason mi tin manda bo prizòn tòg, etsetera. Ta bai tin un espasio, un ruimte na GOG kaminda por sera e muchanan un tiki mas kriminal ku tòg no ta hor thuis na prizòn? Ainda nos no ta kla ku e jeugdgevangenis ei, pero bo tin un parti si ku esnan ku sigur bo no por manda Koraalsberg, pero ku mester ser den GUG, ku por ubiká nan einan temporalmente. Bo tin e parti tambe ku tin hopi di e hóbennan ei ku bo bo no ke ni sera nan, bo ke laga nan den nan ambiente na kas, pero si bou di begeleiding estrikto. Awe mainta mi ta tin un reunion ku hendenan ku tin di bai atendé e parti ei pasobra mi ke bini ku e sistema di banchinan elektróniko, pero esunnan mas sofistiká ku loke nos tin awor aki, kaminda e tipo di hóbennan aki por sigui bai skol, pasobra bo por bo e e banchi elektróniko ei ta traha ku ku GPS i bo vòlg nan i por mar'é tambe ku tene ki di ocho or pa bisa bisa dos or bo sinta na skol, despues di dos or bo sinta na kas, e ta vòlg bo. Òf e hóben ei, no, no ta lag'é bai tra, e ta tra di mainta pa tardi, despues e ta bai kas. Pasobra un sistema asina ta muchu mas mion pa e hóben mes tambe, e sa ke el hasi robes, pero bo por gui'é muchu mas mion tambe, sin ku bo ta kue ser'é den un sèl pa despues kisas e bira un kriminal mas pió ku loke el hasi inisialmente. Aansluitend riba esei minister, minister splika di e bachi elektróniko, mi ta imaginá mi ku ta muchanan un tiki mas trankil. Pero mi ke men tòg esunnan ku ta kriminalnan grandi kaba, mucha chikitu, kriminal grandi ku huesnan no ke hinka nan den GOG pa no stroba e otro muchanan òf daña nan i ta obligá nan manda nan prison siendo esei no tin mag. Esei ta bèrdat. Tanten ku e jeugdgevangenis ei no ta kla ainda, no, un tin otro solushon di mira kon bo ta atendé ku nan i nos ten nos tin un par ku nos a sera pasobra bo tin e e gesloten inrichting na GOG Ku un par di esena bo por usa pa e tipo di hendenan aki, foral si den e gesloten afdeling ei tin mucha ku bo ripará ku su komportashon ta muchu mas mion ku bo mende e open inrichting, ta bo tin ka esun mas pisá ei aden, no. Pero mi ta spera ku aki un seis luna nos no tin dolor di kabesa mas, pasobra nos ta hopi leu kaba ku e tratamentu di e jeugdgevangenis, kaminda no e ègt e hóbennan kriminal pisá ei nos tin kaminda pone nan. Señor Cuales? Señor Minister, un pregunta chikí promé. M'a komprendé di hendenan ku sa den materia aki ku e gastunan relashoná ku mantenshon di kameranan aki no ta koi loko. A tene kuenta ku esei? Sigur, sigur a tene kuenta ku esei, pasobra ta parti di e totalidat e ta. Kamendi, naturalmente ta tur kos ku bo kumpra bo mester sòru pa mantené si. I un kos ku nos sa ku nos hopi malu den dje na Kòrsou aki ta kòntròl i mantenshon. Ta p'esei juist a paga hopi atencion na mantencion di cameranan aki paso bo tin di sigui mantene nan si bo ke tene bo pais sigur. Anto un biaha mas e parti di fase uno aki no ta e parti di Punda ku ku Costa Sur pero e idea ta pa rond Kòrsou pero una bes bo tin e sistema aki implementa kaba ta hook bo ta hook op Kòrsou na dje ku no ta bai kosta bo dje tantu sèn e gastonan inisial aki ta hopi. Pero despues bo ta plam'é rònt Kòrsou pasobra ta insólito ku nos a biba den 2015, anto ainda un pais chikí manera Kòrsou asina ki nos no tin kòntròl riba dje via kamera. E último pregunta aki, señor Minister, pa loke ta e kaso di Wiels, Helmin Wiels, ya nos ta bayendo 30 luna no por a solushoná e kos aki. E pregunta ku tin riba kaya formalmente Ta cu si acaso señor Minister y banda señor Minister e gabinete cu ta sostene e punto aki no a cuminsa kere den webi gai cu ta soluciona e cos aki algun dia. Na mi cuminsa cu bisa cu nos a soluciona e caso aki parcialmente pasobra esunnan directamente envolvi ta cera. Si bo bisa mi cu ainda no hay e autornan intelectual esey ta un otro pregunta. Pero, ok, esei ta un otro pregunta, anto esei ta algo ku ta kanando ketu bai i sigur nos no ta kere den webi gai. Pero ta un krimen hopi sofistiká, hendenan ku a pens'ele ta hendenan ku no ta si mas bo por kore kue pasobra e manera ku ta tuma lugá bo tin di sòru pa ora bes bo tene hendenan aki bo tin e pruebanan kontindente tambe pa tene nan será. Anto 30 luna no pa un tipo di krimen asina aki ku no a solushoná ei no ta hopi. Paisnan muchu mas poderoso, muchu mas grandi ku Kòrsou, ku rekursonan finansiero, rekursonan humano mas ayá di Kòrsou, a dura tin bia 15 aña tin no a solushoná mes. Tin presidente di Merka ku nan mata ku te awe nan sa ta ken a mat'é i i no solamente nan no sa ta ken a mat'é, nan no sa mes ta ken ta e outornan intelektual su tras. Ke men di, Mi ta komprondé ku tur hende na hansha, tur hende ke pa solushoná mas pronto ku ta posibel, mi tambe, pero laga nos tuma su tempu, tur kos den bida ki tin su tempu. Si un señora ta na estado despues di nuebe luna e yu ta nanse, no fors'é despues di tres luna pa sa ki yu, e yu ta nanse morto. Valentin. Minister, bin bek riba e punto di trafikashon di hende. Ora bo wak Nada kontra di e chinesnan, pero ora bo wak e kantidat di chinesnan ku tin na Kòrsou, tambe e kantidat di tokonan ku tin akinan i e komunikashon ku e hendenan den e toko akinan ku nan ta karesé di dje pa ta ku hendenan lokal, ta lanta e pregunta outomátikamente si imigrashon ta yuda hendenan ki drenta Kòrsou. Minister tin preokupashon pa e situashon aki? Klaru, tur situashon kaminda hende ta drenta Kòrsou ilegal ta di preokupashon. Ku imigrashon ta yudando nan aki pa drenta? No. E nan aki ta hasi nan aplikashon meskos ku tur otro hende, nan tin nan formularionan, ta husga nan entrada, anto basá riba esei nan por drenta. Si ta asina aki ku tin ku drenta ilegal, P'esei bo tin grensbewaking pa atendé ku esnan ku ta ilegal. Esnan ku ta legal pidi nan permit normal, ku tin nan werkvergunning, ku ta ku tin nan verblijfsvergunning, eseinan por keda. Pero sigur no ta asina ku imigrashon ta yuda nuende pa drenta Kòrsou i sigur sigur no ta asina tampoko ku tin toko den toko pa chines esei. Esei no ta bèrdat. Simplemente no ta bèrdat. Imigrashon ta traha su trabou segun e proseduranan ku tin. Awor aki e proseduranan ta mas mihó delineá ku nunka. Pasobra bo tin henter un sistema di administracion cu ta atende e parti di e verblijfsvergunning, so mi por papia di verblijfsvergunning, mi por papia di werkvergunning, ke men di cu si un cos bay robes ta un bes ta detecta cu tin algo cu bay robes dentro di e organisacion mes. Minister tin papia riba caya cu autornan intelectual di e asesinato di Elmi Wils a menasa minister. Esaki ta cuadra? Mi no ta papia riba mi seguridad ni riba menasa cu mi haya. Ni di mi, ni di niun otro minister, ni di niun otro parlamentario cu mi deber ta pa protege nan. Señor Van Dam. Señor Van Dam. Meneer ke duna kontesta of no na? Ami a bisa, si pueden skucha mi bon, mi a bisa ku nos, ku nos mi komo Ministerio Públiko, pasobra tambe ta responsabel Ministerio Públiko, sa ta ken. No? Ke men di, si tin hende ta menasá mi, laga menasá mi, si mi no ta bai ende riba dje mes, pero e echo ku bo sa ta den ki direkshon bo tin di buska no ta nifiká ku bo ku e persona ta ser dilanti wes. Ta dos kos kompletamente distinto. Señor Van Dam. Sí, mi tin dos pregunta. E promé pregunta ta awe den Tweede Kamer na Hulanda nan ta diskutí entre otro riba situashon di Venezuela. Un di e puntonan mi a papia ku un di e parlamentarionan aumenta e ta bisa ku na Hulanda nan sa bon bon ku e kandidat di refugiado venezolano na Kòrsou i Aruba i Boneiru a Sí, kiko meneer por bisa tokante e tópiko? Bon, loke mi por bisa ta ku mi ta afirmá esei. Echo ta bèrdat ku mi kolega Dowers na Aruba, mi mes na Kòrsou aki i gezaghebber di ku ta na Boneiru ei a ripará bèrdat un oumento den e kantidat di latinonan ku ta drenta. Hopi ta drenta komo turista. Despues nan ta plama bai. Pero tin tambe ku ta drenta via dje bahianan ku nos tin. Anto ta p'esei mi a manda instrukshon pa Kustwacht bisa nan, ok, no instrukshon, pasobra mi no por duna Kustwacht instrukshon. Ta Minister di Defensa por duna instrukshon, pero mi a manda bisa nan si den e kuadro di e koperashon ku nos tin pa sòru si pa tin un bista muchu mas fuerte riba tur e barkunan ku ta aserkando nos kostanan. Anto den haven tambe e kontrol mester ta muchu mas riguroso, pasobra hopi ta drenta gewoon Via e fruitbarkers-lijn drenta bin paden, kaminda ku nos no sa ku nan tei nan drenta lo a keda Kòrsou. Kende mi por kontestá afirmativo, a subi, e kantidat a subi, pero nos tin atenshon p'e pa atendé ku e asuntu. Otro pregunta, meneer ta lesa korant tambe i nos a tuma nota ku tin diferente outo di polis nobo ku tabata enbolbí den aksidente kaba. Tin un bistu Kuantu auto di e polis nobo e e auto no e nobo nobo e nechinan kuantu ta dañá kaba? Asina leu ku mi wòrdu informá ta dos tin ku a dal ku a wòrdu den funshon. Tur e otronan ta den funshon normal. Kende si nan por a dal mes kisas no lubidá ta trabou di polis ta enserá ku bo tin di persiguí hende ta enserá ku bo tin muchu mas risiko pa dal. Kende esei ta parti di e totalidat. Pero di tur esnan ku nos a kumpra, ta dos tin awor aki ku no ta funshoná, anto mi tin di aksentuá ku no ta falta di e polis tampoko. Ta su trabou e ta hasi, simplemente e manera ku nos siudadano ta komportando den tráfiko, ku no ta respetá ni lus kòrá, no ta respetá voorrang, no ta respetá nada, no ta respetá tampoko ku ora polis ta bin ku zwaailicht, ta okashoná e tipo di kosnan aki. Minister, nos yega na final di nos di dos ronda, pero tin un pregunta mas. Minister ta disponibel? Señor Minister, bo por a bisa algo di e dos kandidatonan pa hefe di imigrashon? Sigur. Ta asina aki ku tur e dos kandidatonan aki ta kandidatonan ku konosé materia hopi bon, ku a traha na toelatingsorganisatie. Mi no ta bai menshona nòmber den e setting aki. Pasobra esei no ta pas, laga ora kaba ku henter e solisitá di prosedura ku hende a wòrdu nombrá, tur hende sa ta kua ta esun ku a wòrdu nombrá.